Le canoë. La veille encore, le ciel était riant. Le soleil faisait la sieste au-dessus du croissant fertile. Le Père Noé picolait une bière en terrasse, vue imprenable sur l'Euphrate, se demandant pourquoi il avait eu l'idée folle d'écouter cette voix à la con. Construire un arche. Une arche? Nous étions 10, sans le savoir. Compliqué pour respecter un plan. Le plan était simple, 120 coudées par 120 coudées par 120 coudées. Ok. Le machin flottait. Noé le regardait, se disant que, quand même, ses potes avaient beau se fiche de sa pomme, ça flottait. Bon. Ça touchait un peu le fond. Pas plus depuis une paire, le niveau était bas. Une belle pluie ferait du bien. Noé piqua du nez. Peut-être le soleil ou bien une bibine de trop. Rien n'est dit dans les textes. La voix résonna dans sa caboche. C'était le moment. C'était pour demain. Juste le temps de prévenir tout le monde d'ici. Les autres mondes, ils n'en savaient rien. Embarquement immédiat. Noé se réveilla en sursaut, fonça sur l'arche et sonna le branle-bas. Une main en visière, l'avait oublié sa casquette à la paillote. Il scruta. Et miracle, miracle. Ils arrivaient, comme si eux aussi avaient su. Les fourmis, les cigales, les hippopotames, les crocos, tous, on vous dit, tous. Les singes, les veaux, vaches, cochons, pandas, pangolins, paresseux, etc., etc. Évidemment, il y en a une qui, eh ben oui, il y en a toujours une qui, l'oreille collée à la sono, dansait, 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 la licorne danse, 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 la licorne danse, danse. Vous connaissez la suite. Quand la pluie fut venue, quand le courju fit sauter les plombs, il était trop tard, le machin était au large. Il ne restait qu'un canoë. Mais la licorne ne savait pas ramer, encore moins pagayer, juste danser, danser, danser. La licorne danse, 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 ne sait pas bien nager. Les canards, eux, se marrent. La colombe, fatiguée. Vous connaissez la suite. La licorne danse, danse, danse. Aujourd'hui, ici, il pleut.